Na mei 17 nos a manda tur documentonan, tur planonan necesario pa loke ta expansion y renovacion di hospital na e tres companianan, general contractorsnan cu a bay ronde final pa loke ta e proyecto akinan. Y awe nos tin un dia di informacion pa nan, unda cu nan lo haya un tour den hospital y nan por haci nan preguntanan y tambe manda e preguntanan aki por escrito, asina cu tur parti lo por tin mescos y contesta lo bin mescos pa tur partido. Dus nos ta bayendo pa un proceso cu ta habri y transparente y contratistanan aki tur a meld awe mainta cu nan representantenan, hunto tambe cu nan partidonan local cu nan selecta cu lo join nan den e proceso aki. Anto, pues, awe ta e proceso di bidding a cuminsa cana den sentido di pa nos obtene un prijs pa hospital. Nos ta spera den juli esey lo bin, pasobra nan ta bay haci calculacion necesario pa loke ta prijsnan final pa nan manda esaki y ora esey ta lo tuma lugar, e proceso di seleccion lo tuma lugar finalmente. Nos a mira caba cu den e delegacionnan akinan a bin basta componente local, contratistanan grandi local, a bin tambe companianan cu ta duna apoyo, support den construccion. Dus nos ta kere claramente cu nan a scucha esey y nan a ta cumpliendo cu esey cabalmente. Pakico ta importante e presencia di minister, prome minister y minister di infrastructura ainda? Bueno, nan ta haya cu ta importante, pasobra ta algo cu nan ta mira cu gobierno su interes den e proyecto aki. E ta un proyecto indole pa importancia pa e comunidad di Aruba. Gobierno kier enfatisa con importante esaki ta y gobierno kier enfatisa tambe cu den e caso aki, segun mi a comprende loke prome minister a bisa, cu ta importante pa nos nan mira tambe cu seriedad den asunto, cu tur partido akinan ta traha serio y transparente, habri. Y den caso cu nos mira claramente, gobierno kier duna informacion pa loke ta nan expectativa pa loke ta e proyecto aki going forward.